Azul. Neɣ amek i d-yetteffeɣ direct ɣur-wen? Lmuhim, nusa-d ass-akini ar Ḥerruza. Aql-aɣ di Ḥerruza. Bac kan ad d-nefk un point de situation. Tamezwarut kan ad d-nini belli ẓriɣ wi d-ikecmen yid-neɣ, ad s-iniɣ ma yezmer ad aɣ-d-yini avec un message, ma yella la vidéo tettɛedday akken yettɛeqqa. Normalement tettɛedday normal akken ttwaliɣ, mais cwiya balak ɣelṭeɣ. Donc, win i d-iniɣ kan belli le classement n la JSK, il est bon. Attan deg umkan wis tlata, s 40 tneqqiḍin. Deffir n CRB, 43 tneqqiḍin, c'est-à-dire ur tebɛid ara, yernu la JSK tesɛa l'occasion ad teɣleb dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n ssebt akini zdat-neɣ. C'est l'occasion, ma terraṭi-tt akini, ma ur terbiḥ ara la JSK contre CRB tikkelt akini, c'est pas la peine ad tettargu le podium, neɣ championnat, neɣ c'est pas la peine akk ad tettkellixem fell-aneɣ. C'est clair et net, hein. Donc, le match ara d-yilin ass n ssebt deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 7 tmeddit, c'est l'occasion ou jamais la JSK ad terbeḥ deg match-ines. Akken d-terbeḥ winna n l'USMA, ilaq ad terbeḥ wakini, amek i s-qqaren, contre CRB. D acu kan, le match n CRB, llan deux éléments deg-s, tamezwarut ara d-yerren lwelha. Tamezwarut d, amek i s-qqaren, d le match en lui-même, ilaq ad terbeḥ terbaɛt n la JSK. U diɣenni, le public, akken teẓram, asmi turar tikkelt iɛeddan le CRB dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, le public n CRB, ulac akellex deg-s, ffɣent-d les vidéos, c'est clair et net, ur neẓra ma tella-d une enquête neɣ xaṭi. Il y a eu, amek i s-qqaren, yella-d wayen n diri sɣur les supporters n CRB. Yella-d, imi ara nettwali les supporters ad ttjeggiben ɣef, amek i s-qqaren, ɣef ttawilat anda zemren ad qqimen. Donc, ulac, ur yezmir ara yiwen ad ikellex ɣef wayeḍ. Donc, il faut s'attendre diɣenni ad yeḍru, ncallah, ncallah ur yeḍra ara, mais il faut s'attendre. Donc, le programme, la 24e journée, donc, ad bdunt ass n lexmis akini, le Paradou akked Sṭif ara yuraren ɣef 6 tmeddit deg unnar Nelson Mandela. Umbeɛd ass n lǧemɛa ad turar Cclef akked Biskra deg unnar Muḥemmed Bumezrag ɣef 6 ula d dinna. Lmuludya akked l'Olympique Bexbu, MCO, Lmuludya Wehran akked l'Olympique Bexbu, ɣef 6 tmeddit deg unnar n Ḥmed Zabana. Mbeɛd ass n ssebt anda la JSK ad turar CRB ɣef 7 tmeddit deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. CSC contre Xancla, il va être programmé, Iḥemlawi, mais mazal ur d-nnan ara lweqt ara turaren. JS Ṣawra akked l'USMA ɣef 6 tmeddit deg unnar n 20 ɣuct 55, donc di Beccar, bien sûr. Lmuludya n Lezzayer akked Lbeyyeḍ ɣef 5 tmeddit deg unnar 5 juillet, akked Mustɣanem akked Magra ɣef 6 tmeddit deg unnar n Ben Saɛid Muḥemmed. Voilà donc le programme. Ilaq kan ad teẓrem belli nniɣ-awen, Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru s 44 tneqqiḍin, turar 22 temliliyin, c'est-à-dire presque, tesɛa un match en retard. Donc, tesɛa quand même une avance, ma terbeḥ le match en retard akini. Donc, tezmer ad taẓ ar zdat. Mais CRB tezmer ad tesseqḍeɛ JSK i le match akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dagi di Tizi Wezzu, imi ara urarent ass n ssebt. Ma terbeḥ JSK, ad tesseqḍeɛ CRB ɣer umkan wis sin s 43 tneqqiḍin. D acu kan, différence de but n CRB, il est favorable de CRB, plus 19. C'est beaucoup, hein? Tandis que la JSK, tesɛa plus 9. Donc, il y a une différence de but de, amek i s-qqaren, de 10 buts. 10 iswiyen i s-teɣleb, donc, le CRB JSK. CRB tewwi-d 34 yiswiyen jusqu'à présent, tandis que la JSK, but pour, ur tefhim ara acu ɣef le classement akken i t-id-ssufɣen akka. But pour 34, CRB. Ah, oui, oui. But pour JSK, 30 buts. Tandis que les buts contre, CRB tesɛa donc une meilleure défense. 15 yiswiyen kan i s-id-wwin, donc imi ara d-truḥ CRB, ilaq ad d-inin JSK belli sɛan une défense CRB tuɛer mliḥ. Tandis que la JSK, 21 yiswiyen i s-id-wwin, c'est presque attaque de net kif kif-iten. Donc, voilà, il faut s'attendre à ça. Umbeɛd les journées d-itteddun mbeɛd, la JSK ad truḥ ar Lbeyyeḍ, la 25e journée. Umbeɛd la JS Sawra ara d-yerzun ɣer dakini, ɣer unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Les prochaines journées, d tikini, umbeɛd ad nehder fell-asent, bien sûr. Voilà, donc, d taki d lḥala, nezmer ad t-id-nini akkagi, ɣef d acu yettraǧun la JSK ɣer zdat. Donc, c'est très important, le match-agi n CRB pour la JSK. Ma terbeḥ-it, tezmer ad teḍmeɛ ad tawi kra, ad tfak au moins podium. Ma terbeḥ le match-agi n CRB. Ma ulac, ifuk ṭṭmeɛ, nekk ur ttamneɣ ara ayen nniḍen, xas akka, heddren mazal d sebɛa les matchs, mais ma yella ad txedmeḍ à domicile des matchs nuls contre Biskra, kamel match n Biskra, 0 à 0, c'est catastrophique. Nekk ɣur-i, c'est catastrophique. Xas akken i terbeḥ-d contre l'USMA mbeɛd, deg unnar 5 juillet, mais le match n dakini, le match ilaq ad terbeḥ, tewwi-d match nul, texdem match nul, truḥ-d Biskra, lui a imposé un match nul. C'est décevant, bien sûr, ilaq ara, ma yella i terbaɛt, et pourtant nwala tarbaɛt n la JSK niqal tetteddu mliḥ contre CSC, uraren yiwet temlilit de haut niveau, am nutni am CSC. C'est vraiment, xas akken c'est un match nul, mais quand même uraren akken itlaq. Nwala-ten uraren akken itlaq. L'équipe-nni yuraren i d-yessekcem Zimbabwe turar yiwet temlilit de haut niveau, am nutni am CSC. Le match diɣenni i d-yernan mbeɛd, ula d winna diɣenni, turar la JSK akken itlaq, donc contre l'USM Xencla, diɣenni turar timlilit lɛali la JSK. Mais contre Biskra, c'est vraiment une catastrophe. Ur neẓri ara d acu, est-ce que ɛyan les joueurs, est-ce que imi d-skecmen kra n les éléments, rwin akk tarbaɛt. Il faut une équipe qui gagne, il faut la laisser. Il faut encourager les joueurs qui font un bon travail. C'est vrai, ttilint les pressions, balak les managers, les dirigeants, bac ad tesselɛeb wa ternuḍ wa, yezmer lḥal, ur neẓri ara, mais c'est des suppositions, imi ara tbeddel akken l'équipe, placer wa, wa ternuḍ da, tbeddleḍ wa ternuḍ ar wa, ça veut dire balak il y a une influence extérieure i Zembauer, yezmer lḥal. C'est pas affirmatif, je n'affirme pas, mais yezmer lḥal akkenni. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tura ad awen-id-neṭṭef ciṭuḥ l'environnement dagini n, amek i s-qqaren, n Ḥerruza. Wagi nebɣa ad d-nawi awal akkenni kan ɣef la JSK, ɣef les matchs i d-itteddun. Acḥal aya ur d-nexdim ara, ur d-nkumunti ara, même pas les matchs, xaṭer nesɛa iɣeblan ula d nekkni, ṭṭfen ɣef wayenni, ifi ur nuqim ara. Ad iniɣ kan balak awal ɣef les joueurs n la JSK, les meilleurs, yeɛni yuraren mliḥ lmatch-agi n l'USMA, bien sûr, Sarr i d-yewwin iswi. Ur nettettu ara diɣenni Ḥadid, Idir Ḥadid, vraiment yettbin-d belli c'est un très bon gardien, ilaq ad yeqqim, il faut l'encourager, ad ikemmel leqdic-is akkagi. Vraiment, Sarr, surtout Ḥadid. U diɣenni yella Madani, le capitaine de l'équipe, ula d netta, il est bien. D'ailleurs, deg winat, ayen yeɛnan Ḥadid, akka ttwaliɣ dakini, akka ttwaliɣ dakini d acu n wawal i d-wwin fell-as deg uɣmis Compétition. Nnan-ak l'entraîneur Zembauer yeckeṛ-d mliḥ Madani mbeɛd mi tfuk temlilit contre l'USMA, anda d-yenna d netta i yestabilizin la défense, yeckeṛ-it-id s waṭas, xas akkenni l'USMA ur teqdic ara aṭas, donc, amek i s-qqaren, d acu d-yewwi akkit daki Zembauer, yerra-yas tajmilt, yenna-d belli Ḥadid yettak l'assurance i yimyurar, i yimeddukal-is, mbeɛd imi d-tella la conférence de presse-nni. Donc Ḥadid, c'est un élément qui rassure. Effectivement, nettwali-t amek yettbeɛɛid le ballon ticki iruḥ ad yekcem. Donc, en l'absence n Merbaḥ, la JSK peut compter sur lui. De toute façon, même ma yeqqel-d Merbaḥ, ur umineɣ ara ad kksen Ḥadid. Ad t-ǧǧen, ilaq ad t-ǧǧen. Ilaq ad t-ǧǧen. Parce que yuɣal Merbaḥ, il lui faut du temps. Et en plus, il est blessé. Xas yeḥla, ad t-yecfu Rebbi ɛla kulli ḥal. Mais quand même, il vaut mieux ad teǧǧeḍ Ḥadid. Tura ad d-tawiḍ Merbaḥ, ad d-yuɣal, je pense que axir ad yeqqim Ḥadid. Voilà. Akka d-yenna dakini Zembauer, yenna-d belli ula d netta yesɛa confiance deg yiman-is, yexdem, xas akkenni, akken yebɣu yili lḥal, Ḥadid, c'est un très bon gardien pour la JSK. Il faut le maintenir à son poste, xas yeqqel-d, amek i s-qqaren, donc, akkagi, ilaq ad yeqqim deg umkan-is, xas yuɣal-d Merbaḥ. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayakini, ɣef temlilit i d-iteddun contre CRB. C'est vraiment, c'est le match ilaqen ad terbeḥ la JSK. Ur terbiḥ ara wakini, ur ẓriɣ ara d acu ara d-terbeḥ anda nniḍen. Même match nul, c'est un échec. Mi ara texdem match nul contre CRB, nekk ɣur-i, c'est un échec. Ilaq ad terbeḥ. CRB, kan teẓram lmatch aller deg unnar-is, tewwet, terbeḥ lmatch-is. 1-0, mais terbeḥ. U tlata tneqqiḍin. Eh ben, la JSK ilaq ad terbeḥ. Ma ur terbiḥ ara lmatch-akini, ulac ṭṭmeɛ, il y a rien à attendre. Même, ça risque de décevoir, neɣ de décourager les joueurs, l'équipe entière. Et c'est ça, surtout dagi deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, mais à l'extérieur, c'est maɛlic. Mais après l'USB, ma texdem terna un match nul deg unnar-akini Ḥusin Ayt Ḥmed, ça veut dire ça ne va pas. Ça veut dire tarbaɛt, il ne s'adapte pas diɣenni i le stade-akini Ḥusin Ayt Ḥmed, axir ad tuɣal ar 1er novembre. Quelque part, am ticki, ma yella ur terbeḥ ara deg-s. Et c'est comme ça. Amek i s-qqaren, ruḥun, ttneɛtaben, ttxelliṣen. U yakkenni ur trebbḥeḍ ara, d acu i d-yeggran dayen? Voilà, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat, ad d-nemlil di lxir d lehna. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ f umkan akka ad d-twalim anda i d-ṣewwreɣ akkagi. Aywa. Aql-aɣ di Tizi Wezzu. Aql-aɣ di Tizi Wezzu. Ha-tt-an Tizi Wezzu. Ha, la nature. Tura amkan akini, ha-t-a diɣen nehḍer-d zgelli ɣef yiwet la vidéo i tt-id-nexdem. Ha-t-a la commune texdem ayen akini, d lɛali, c'est une bonne chose, mais il n'est pas protégé. Twalam tura ayen akini, ilaq leḥcic akini akk ad yekkes. Ma ulac ad d-tekker tmes, ad irɣ winna, ad irɣ le stade-ina. Ha, ad irɣ. Ma yella u leḥcic akk ur t-kkisen ara, xeẓẓer kan acḥal meqqer. Muqel. Dɣa ma d leḥcic akken mi qqaren tiɛfert. Donc, il y a risque ad tekker tmes, u ad irɣ le stade-agi. Enfin, le lieu de distraction-agi, risque ad irɣ, axaṭer yeqreb, ha. Ha-t-a tura, amkan-akini ilaq ad t-uqmen. Ilaq ad t-ssizedgen, ad ruḥen ad t-ḥuccen i tura. Akka d azegzaw. Parce que ma ulac, ça va. Hadi hiya. Ha-tt-an temdint n Tizi Wezzu. Akka tettwalim ar dihina. Ha-tt-an temdint n Tizi Wezzu. Voilà. D tafsut. Talemmast n tefsut. Akka tettwalim. Ar d asawen d taddart n Rǧawna, akka tettwalim. Hata. Mais amkan akkenni bezzaf, c'est la forêt noire, neɣ amek i s-qqaren akkenni. Ma tekker tmes, ad yaɛer bac ad issens yiwen times deg umkan akkenni. Ad wen-d-ssekneɣ kan ayen télécabine ar wanda ara d-yewweḍ. Ha-tt-an, bdan xeddmen ayen, le projet de télécabine. Atan il avance. Ad yaweḍ, ncallah, arma d Balwa. Ad yaweḍ ar Balwa, peut-être, voilà. Voilà. Ass-agi nruḥ-d la nature, ad nḥewwes ciṭuḥ. Ad nḥewwes ciṭuḥ. Voilà. Aya, l'endroit, wi yebɣan ad d-ruḥen, zemren ad d-iruḥ yiwen. Daki ad d-iruḥ en famille, ad yefḍer. D-yawi yid-s ttawil ad yefḍer. Yebɣa ad yexdem sport, ata. Yexdem sport dakini. Voilà. Xedmen-as même l'éclairage, même deg yiḍ. Même deg yiḍ, il est éclairé, l'endroit-yakini. Même deg yiḍ, normalement, ttruḥun-d ar dakini. Ah, atan l'éclairage. Voilà. Ah. L'éclairage, vraiment, il est bien. Il est bien, l'endroit, il est bien. Bɣan ad d-iruḥ ar dakini. I umerreḥ. Ad truḥeḍ ad teqqimeḍ 2 sswayeɛ, ad tafeḍ iman-ik. 2 sswayeɛ, ad tafeḍ iman-ik. Neɣ ad teqqimeḍ ssaɛa, nekkini ttɣimaɣ ssaɛa, umbeɛd leḥḥuɣ. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Donc, ad tafeḍ iman-ik bien. Acḥal-agi bɣiɣ ad d-aliɣ, tiswiɛin ad d-yili ugeffur, neɣ ayen ur nezmir ara. Ttedduɣ-d deg ufurgu, Ǧawna, 3005 la place. Mbeɛd ttruseɣ rrif n ubrid dihin, ttruḥuɣ-d ar dakini. Voilà, ttruḥuɣ-d ar dakini, ttuqameɣ, voilà. Ttmerriḥeɣ ciṭuḥ, nettreyyiḥ. C'est silencieux. Il y a un silence, il y a vraiment, vraiment, c'est formidable. Ẓriɣ kan la vidéo-inu amek ara d-teffeɣ. Ẓriɣ amek i yi-d-tettwalim. U apparemment, il n'y a pas de message. Mais maɛlic. Tanemmirt-nwen, ar tufat.